pamthawi imene nyimbo ya mtundu wathu ikuyimbidwa. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, as soon as the president arrives at this parade ground, he will proceed to the VIP stand. Thereafter, he will be accorded a presidential salute that will be followed by the Malawi national anthem. I will request you all to remain standing while the national anthem is being played. Yayi kuoneka kuti ndipiti ndithu wa galimoto zosiyana-siyana ukufika pamalo pano, ndi aliyense ndithu akumabwera ndi galimoto zomuyenereza malingana ndi ulemu wake, koma kusiyana kwa mdipiti umene ukulowa apa ndi midipiti yoyambirira ija ndikuti apa mdipiti utsopano amene ali patsogolo ndi a njinga za moto, ena amati mthuthuthu, ena amati mbebebe, malingana ndi mmene yo anamvetsedwera. Koma pamenepa ndithu kusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino akhala akufika pamalo pano nthawi ina iliyonse. Njinga za moto zili patsogolo, magalimoto osiyana-siyana, asilikali ena ndithu okuthamanga wapansi, anthu ochemerera, ndi amenewo ndithu kuona kuti aya pamenepa zikuoneka kuti zikusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino akufika pamalo pano. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, announcing the arrival of His Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, and the First Lady of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera. May I request you all to stand. Alendo onse olemekezeka amayi ndi abambo, a president athu tsopano olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera ndiponso mayi a fuko lino olemekezeka Madam Monica Chakwera kufika pamalo pano, kutanthauza kuti tsopano mwambo wathu walero owakhazikitsa a president wa kukhala mkulu wa asilikali mdziko lino wayamba. Fanfare ndipo fanfare ndi imene malengeza kuti mtsogoleri wa dziko wafika pamalopo. Ndiye Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi Monica Chakwera afika ndithu pamalo pano, ndipo pamenepo akachingamiridwa ndi Khumbize Kandodo amene ndi mkulu wa komiti imene yakonza mwambo umenewu, komanso akuluakulu ena akuchipani ndi akuluakulu ena ku boma amene ali pamalo pano. Ndiye kuti zatelemu zonse tsopano zili mchimake mene wanene amucha kuti zonse zono zikhala zosunga nthawi chifukwa apa ndi 11 o'clock imene akufika Dr. Lazarus Chakwera. Mayi Chakwera ndithu avala suti yawo pamenepo, siketi yakuda, komanso jaketi lawo mwina mwa brown choncho, pamene Dr. Lazarus Chakwera avala suti yakuda, shati ya white, komanso necktie yofiira, ndipo peza nthawi ya corona ino palibe zogwirana chanza iyayi, kungopereka ulemu, kupita kuchita ngati moweramira choncho, kusonyeza kuti ayi ndathokoza ndimezi kuchitikira nthawi ina iliyonse nyimbo ya fuko.
You may take your seats, Your Excellency. Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, before we proceed with our program this morning, allow me to invite Malawi Defense Force Head of Chaplaincy, Colonel Pastor Noah Sugar Toka, to give us an opening prayer. Colonel Toka. Let us bow our heads in prayer. Our Heavenly Father, we praise your name for the gift of life that you have accorded to each one of us this morning. We have gathered to witness the inauguration of His Excellency Dr. Lazarus Chakwera as the State President of the Republic of Malawi. Lord, we pray that you bless him as he takes the mantle of leadership. Give him the wisdom similar to that you gave to King Solomon. That wisdom will give him and govern the Malawi country to the satisfaction of all Malawians regardless. We also pray that you extend your blessing to the Vice President, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, and all the three arms of government so that the government machinery can function smoothly for the betterment of Malawians. We pray that you help us as a nation to catch the vision of our leaders so that together we may forge ahead towards the development of this nation. Nobody will come to develop this nation for us. Help us as a nation to realize that development in this nation lies in our hands. So bless us, Lord, as a nation. Don't pass us by. Thank you, Lord, for hearing and answer our prayers, for we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. Your Excellency, Madame Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, and Madame Mary Chilima. Your Honor, Samia Suluhu Hassan, Vice President of the United Republic of Tanzania, and your entire delegation here present. All special envoys from Botswana, Kenya, Zambia, and Zimbabwe, and your delegations here present. Your Majesty Gawa Unde, Paramount Chiefs, and all the traditional leaders here present. Your Honor, Catherine Gotani Hala, MP, Speaker of the National Assembly. Your Lordship, Chief Justice Andrew Nyirenda, SC, General Peter Namatanga, Commander, Malawi Defense Force, and all officers, men and women of the Malawi Defense Force. Mr. Duncan Mwapasa, Acting Inspector General of the Malawi Police Service, and all men and women of the Malawi Police Service. Mr. Zanga Zanga Chikosi, Chief Secretary to the government, and all the senior government officials here present. Your Excellency George Gune, High Commissioner of the Republic of Mozambique and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, Heads of Mission. Honorable Ezenho Wankaka, Secretary General of the Malawi Congress Party, and all members of the Malawi Congress Party here present. Honorable Patricia Kaliati, Secretary General of the UTM, and all members of the United Transformation Movement here present.
honorable leaders of all the alliance partners and all members of the Tonse Alliance here present, Your Worship, Councillor Juliana Kaduya, Mayor of the city of Lilongwe, all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Let me take this opportunity to welcome you all today, the 16th of July 2020, as we assemble here at Kamuzu Barracks Parade Ground and witness yet a new chapter of our beloved country, Malawi, being written. Today, we are all gathered here to witness the inauguration of His Excellency Dr. Lazarus Chakwera as President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. This, distinguished ladies and gentlemen, follows the fresh presidential elections that the country held on 23rd June 2020, which the Malawi Electoral Commission declared Dr. Lazarus Chakwera as the winner. Dr. Lazarus Chakwera, distinguished ladies and gentlemen, was then sworn in as President of Malawi on 28th June 2020 at a colorful ceremony that took place at Bingu International Convention Center. As per the Constitution of the Republic of Malawi, distinguished ladies and gentlemen, when a new President of the Republic has been ushered into office, he, upon being sworn in, immediately assumes the role of the Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. As such, there is need to conduct a symbolic ceremony that empowers the Commander-in-Chief to command the armed forces. This is done by handing over the sword of command to the new Commander-in-Chief. This, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, will be the main part of our program today. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, despite that the focus this morning is the inauguration ceremony, let me remind all that 6th July 2020 will remain historic in Malawi as we have double celebration. Apart from the inauguration ceremony, the country is also celebrating that it has clocked 56 years of independence. As we are all aware, Malawi attained its independence from the British on 6th July 1964 during a ceremony that took place at Kamuzu Stadium. To proceed with our program this morning, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, we will shortly begin the handover of the sword of command ceremony. Olemegezeka a President atu, alendo onse olemegezeka amayi ndabambo, ndikulandireni mwapadera, lero pano pa Kamuzu Barracks Parade Ground, pamene Amalawi tafika kudzaonera mwambo wapamwamba okhazikitsa olemegezeka Dr. Lazarus Chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko lino komanso kukhala mkulu olamula gulu la asilikali la nkhondo la Malawi Defense Force. Izitu olemegezeka amayi ndi abambo zikutsatira kupambana kwa Dr. Lazarus Chakwera kukhala president wa dziko lino pa chisankho cha president chobwereza chomwe chinachitika pa 23 June 2020. Ndipotu apresidentiwa adalumbiritsidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa 28 June 2020 pamwambo omwe unachitikira ku Bingu International Convention Center. Apresidenti atangolumbira nthawi yomweyo iwowa malinga ndi malamulo akulu a dziko lino adakhalanso mkulu olamula gulu la nkhondo la asilikali a Malawi Defense Force. Ndipo pamwambo uno tiona olemegezeka apresident athu akulandira lupanga la ulemu kutsimikiza mphamvu zomwe wadapatsidwa pa tsiku limene analumbiritsidwa kuti iwo ndi mkulu olamula gulu la nkhondo la Malawi Defense Force. Popitiliza ndi mwambo wathu wa lerowu olemegezeka apresident athu amayi ndi abambo, tsopano tiyamba mwambo omwe lupanga la ulemu liperekedwe kwa mtsogoleri wa dziko lathu la Malawi olemegezeka Dr. Lazarus Chakwera. Allow me now to invite the sword party to march forward with the sword of command.
Captain Sylvia Mankambela from the Army, marching forward with the sword of command that will be presented to His Excellency the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Captain Sylvia Mankambela is being flanked by Captain Dave Chimbayo from the Malawi Maritime Force and Lieutenant Tiamike Chikonde from the Malawi Air Force. Apo tu olemekezeka amainda bambo tikuona Captain Sylvia Mankambela amene akuchoka ku Army akubwera patsogolo apa akuguba pang'ono ndi lupanga la ulemu limene lidaperekedwetu kwa President athu olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera. Iye yutu akuperekezedwa ndi Captain Dave Chimbayo amene akuchoka ku Malawi Maritime Force ndiponso Lieutenant Tiamike Chikonde amene akuchoka ku Malawi Air Force. Captain Sylvia Mankambela akafika kunsanja kuno tidzaona General Peter Namatanga amene ali mkulu wa asilikali mdziko lino atatenga lupanga limeneli kuti alipereke kwa President athu olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera. Pamene tikulikira kuti tione mwambo opereka sodi kwa President athu ndipemphe tonse kuti tiyimirire. General Peter Namatanga tsopano kupereka lupanga la ulemu kwa President athu olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, Commander Malawi Defense Force General Peter Namatanga has just handed over the sword of command to His Excellency the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Apo tu ndiye kuti mphamvu zimene analandira a president wa pa tsiku limene amalumbira kuti iwo watsopano ndi Commander in Chief wa Malawi Defense Force zakhazikitsidwa. Apo tsopano tikuona mkulu amene akulamula pereteyo Lieutenant Colonel Benjamin Chirwa akubwera patsogolo apa kuti adzapemphe a president athu kuti apite akaendere perete wa asilikali a Malawi Defense Force koyamba.
by the Marine Defense Force is present and in open order, ready for inspection, Your Excellency. We may take our seats. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, the parade commander, Lieutenant Colonel Benjamin Chirwa, marched forward to request His Excellency the President, Dr. Lazarus Chakwera, to proceed and inspect the parade for the first time. Ndipo pamene apresident athu akupita kukayendera perete koyamba akutsogozedwa ndi maparade orders amene ali Captain Linda Chikondi ndiponso Lieutenant Blaise Osman. Tikayang'anitsitsatu m'bwalomo tikuona asilikali a Malawi Defense Force amene tsopano apresident akupita kukawayendera. Ndipo tikayang'anitsitsa tiona kuti pali asilikali amene avala zofiira kuntunda ndiponso matrauza akuda. Iwo watu ndi asilikali ochoka ku army kapena tinene kuti infantry soldiers anzathu aja amamenya nkhondo yapamtunda. Ndipo m'bwalo momwemo tionanso kutinso muli asilikali amene avala zofiira kuntunda ndi matrauza okuda koma avala maroon berets amene watu ndi anzathu aja amachoka ku parachute battalion uku ndikusengabe kusalima asilikali amene amapita ku nkhondo ndipo amakafika ku malo amenyera nkhondo podumpha mu ndege ndi maparachute. Ndipoto pomwepa tikuona asilikali amene avala za blue amene watu ndi asilikali anzathu omenya nkhondo ya Mwamba aja amachoka ku Malawi Air Force. Ndipo m'bwalo momwemo tikuona kuti muli asilikali amene avala zovala zoyera. Iwo watu ndi anzathu ochoka ku Malawi Maritime Force uku ndi kumankhimbe kumangochi. Ndipo tapo tikuona president amaliza kuyendera perete ndipo tsopano band director of music Major Levson Chisambi wapita pempha president kuti tsopano apite akayendere asilikali amabacha. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, the President is now inspecting the Malawi Defense Force brass band. President tsopano akubwerera ku nsanja kuno ndipo ndikupempheni nonse kuti muyime. Apatu tsopano tiona parade commander President akafika ku nsanja kuno akulamula asilikaliwa kuti ayambe kukuba pozungulira bwaloli poyamba poponya miyendo yawo pang'ono-pang'ono zijali mu chizungu timati slow time ndipo kenaka adzazunguliranso akuponya miyendo yawo mofulumira zija mu chizungu timati quick time.
We may take our seats. Parade Commander Lieutenant Colonel Benjamin Chirwa tsopano walamula asilikali wa kuti ayambe kuguba pozungulira bwaloli uku akuponya miyendo yawo pang'ono zija muchizongo timati slow time. Asilikali watu pamene akuguba tikayang'anitsitsa tiona kuti anyamula mbendera zaulemu, ndipo tikupemphedwa kuti mbendera zaulemu zimenezi zikamadutsa ndi pafupi pamene ife takhala, tikupemphedwa tonse kuti tidziyimirira popereka ulemu wake. Koma asilikaliwa akamadzadutsa ku nsanja kuno atakhala ali pa eyes right. Ndi ulemu umene amakhala kupereka kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso ali mkulu wa asilikali, ndipo pa nthawi imeneyi nditawapempha a president wokha kuti adzayimirire ndi kulandira ulemu wawo. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, the parade commander, Lieutenant Colonel Benjamin Chirwa, has now commanded the parade to start marching in slow time. The parade is carrying with them the presidential and regimental colors. As the colors are passing close to where we are seated, we are all being requested to be standing in their honor. However, when the parade is marching past the VIP stand, the soldiers will be on eyes right. At this moment, I will request His Excellency the President only to stand for the honor. Monga ndinafotokoza kale kuti perete yutu akuguba ndi asilikali a Malawi Defense Force. Ndipo tikati Malawi Defense Force menemo tili ndi ma services atatu, ndipo ma services amenewa ndi Army, Air Force ndiponso Maritime Force. Ndipo azathu tikuwaona avala zofirawo ndi ochoka ku Army, avala za blue ndi ochoka ku Air Force, ndipo azathu avala zoyera ndi ochoka ku Malawi Maritime Force.
Ndipoto monga ndinafotokoza muja kuti pereteyu akulamula ndi Lieutenant Colonel Benjamin Nchirwa. Ndipo division yoyamba imene ikudutsa kunsanja kuno tsopano imeneyi akulamula ndi Major Rafael Ngwenya. Ndipoto kuno ku Malawi Defense Force tili ndi asilikali achikazi amene timagwira nawo ntchito. Ndipo division number 2 imene ikudutsa pamaso panoyo bwana ili ndi asilikali achisungwana amenewa. Ndipo division imeneyo akulamula ndi Captain Fatsani Pelatu. Division number 3 imene ikuchoka ku Parachute Battalion. Ndipo division imeneyi akulamula ndi Lieutenant Innocent Kamsuwe. Ndipo pambuyo pa division imeneyi pali mbendera zaulemu. Ndipo mbendera zaulemu zimenezi wanyamula ndi Captain Daliso Jesman ndipo Lieutenant Taona Kaliolio. Ndipo amene akuperekeza mbendera zimenezi ndi Warrant Officer Class 2 Gideon Banda, Staff Sergeant Paul Jalasi, ndiponso Staff Sergeant Ishuma Kalimbuka. Ndipo Regimental Sergeant Major ndi Warrant Officer Class 1 James Timalizeni. Division number 4 imene ili yochoka ku Malawi Air Force imeneyo akulamula ndi Captain Vixon Alon. Ndipo pambuyo pake pa division number 5 imene ili ndi asungwana ochoka ku Malawi Air Force imeneyo akulamula ndi Lieutenant Esther Longwe. Ndipo penipeni pali division yochoka ku Malawi Maritime Force imene akulamula ndi Lieutenant Irene Musa. Olemekezeka a President athu amayi ndi abambo perete pa dziko lonse lapansi amagwiritsidwa ntchito ngati njira imodzi yothandiza asilikali kuti azikhala omvera ndiponso osunga mwambo. Izitu zili choncho chifukwa pa nthawi ya perete asilikaliwa amabwera pamodzi kupanga zinthu ngati ana abanja limodzi potsatira zomwe akulamulidwa kuti apange. Pereteso tu amayi ndi abambo ndi njira imodzi imene asilikali amasonyeza kukondwa kwawo makamaka pa nthawi ya zikondwerero zosiyanasiyana zomchitika mdziko ngati chikondwerero chachikulu chomwe tili nacho lerochi chokhazikitsa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko lino lero lino pa 6 July 2020. Pomwenso dziko lathu la Malawi likukondwerera kuti latha zaka 56 lili pa ufulu ozilamulira lokha. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, as I already said, the parade has been formed up by members of the 3 services of the Malawi Defense Force, namely the Army, the Air Force, and the Maritime Force. And amongst these soldiers, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, there are also female soldiers from the Malawi Defense Force who are well trained and deployed in all units of the Malawi Defense Force. Apo tsopano tikuona kulu amene akulamula pereteyo kuti tsopano walamula asilikali aja kuti ayambe kuponya miyendo yawo mofulumira zija muchizungu timati quick time. Mongo kumbutsana
pereteyo pamene akugubapa iwo watu anyamula mbendera zaulemu, ndipo monga ndinakupempherani poyamba paja kuti tiyeni mbendera zaulemu zimenezi zikamadutsa ndi pafupi pamene ife takhala tiziyimirira popereka ulemu wace. Koma asilikaliwa akamadzadutsanso ku nsanja kuno adzakhalanso ali pa eyes right, ndipo pa nthawi imeneyi ndidzapemphanso a president okha kuti adzayimirire ndi kulandira ulemu wawo. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, for over 100 years, parade has been the foundation of battle discipline in all armies. Military parade also provides an occasion for the men and women to express pride in their performance, pride in their regiment or corps, and pride in their profession of arms. Today, that's why, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, the Malawi Defense Force joined the people of the Republic of Malawi during this inauguration ceremony of Your Excellency as President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. Olemekezeka a president athu amayi ndi abambo, mmene mafika tinamva nyimbo ya mtundu wathu, ndipo nyimbo ya mtundu wathu imeneyi yayimbidwa kangapo. Ndangoti ndifotokozepo kuti dziko la Malawi litalandira ufulu mu chaka cha 1964, ngati dziko tinayenera kukhala ndi nyimbo ya mtundu wathu imene tonse tikuidziwa bwino. Mbiri ya nyimbo ya mtundu wathuyi ndiyoti ambiri ife tikuidziwa kuti anapeka ndi bambo Michael Sauka. Koma chomwe mungadziwe ndi choti panali anthu ambiri amene anapeka nyimbo zawo, ndipo panali mwambo osankha nyimbo ya mtundu wathu uko kunali ku Kobe Barracks Officers Mess ku Zomba. Atapikisana anthu ambiri omwe anasonkhana kumeneko, panatsalatu anthu atatu kuti apikisane komaliza. Panali a Michael Saukawo, Bandmaster wa Malawi Defense Force, ndiponso Bandmaster wa Malawi Police Service. Asauka nyimbo yawo ankayimba ndi pakamwa basi, pamene wa polisi ndi wa army ankayimbira zimwenyemwenye. Majaji atamvetsera onse anagwirizana kuti nyimbo ya Asauka inali yabwino ndipo pemphero la mphamvu. Apo majaji anawapempha a Malawi Defense Force Brass Band kuti aimbe nyimbo ya Asaukayo ndi zimwenyemwenye. Umutu olemekezeka amayi ndi abambo, ndi mmene nyimbo ya mtundu wathu Mulungu dalitsani Malawi inakhazikitsidwira.
Present! Arms! Standard! Face! Stand! Easy! You may take your seats, Your Excellency. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, to proceed with our program this morning, we are now going to have the President's official address. Distinguished ladies and gentlemen, it is now my singular honor and privilege to invite His Excellency, the President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, Dr. Lazarus Chakwera, to address the gathering. Your Excellency. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Salus Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, and Madam Mary Chilima, Your Honor, Samia Suluhu Hassan, Vice President of the United Republic of Tanzania, and your entire delegation here present. All special envoys from Botswana, Kenya, Zambia, and Zimbabwe, and your delegations here present. Your Majesty Gawaundi, Paramount Chiefs, and all the traditional leaders here present. Your Honor, Catherine Gotanihara, MP, Speaker of the National Assembly. Your Lordship, Chief Justice Andrew Nyirenda, SC, General Peter Namatanga, Commander, officers, men and women of the Malawi Defense Force, Mr. Duncan Mwapasa, Acting Inspector General, men and women of the Malawi Police Service, Mr. Zangazanga Chikosi, Chief Secretary to the President, to Government, and all the senior government officials here present. Your Excellency George Gune, High Commissioner of the Republic of Mozambique,
and Dean of the Diplomatic Corps, Your Excellencies, Heads of Mission, Honorable Eisenhower Mkaka, Secretary General of the Malawi Congress Party, and all the members of the Malawi Congress Party here present, Honorable Patricia Kariati, Secretary General of the UTM, and all the members of the UTM here present, honorable leaders of all the alliance partners, and all members of the Tonse Alliance here present, Your Worship, Councilor Juliana Kaduya, Mayor of the City of Lilongwe, all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. My fellow citizens, 216 years ago, our nation was born. It was a birth that I myself bore witness to, for not only was I a young boy of 9 on that day, I was also one of the only 4 million people to have gone to bed in Nyasa the night before and rise the next morning a Malawian. Of that generation, only half of us remain. And with each passing year, our numbers fall as we continue to pass the baton of turning our land into a great nation to the next generation. To facilitate this transfer, 4 men and 1 woman from among those of us who were the last to be called Nyasas have thus far been entrusted with the presidency of Malawi. In joining that cohort as the 6th president of Malawi, I am fully aware that I may very well be the last member of that fading generation to hold this office. I am fully aware that it has fallen to me to complete the transfer of this mantle of nation building to a rising generation of Malawians born free. I am fully aware that while our founding fathers and mothers accomplished their goal of national liberation, and their sons and daughters accomplished their goal of political liberation, it is your generation that must accomplish the goal of economic liberation. It is no secret that this goal has been elusive for 26 years. It is no secret that we have had one administration after another shifting its post to the next election, promising prosperity but delivering poverty, promising nationalism but delivering division, promising political tolerance but delivering human rights abuses, promising good governance but delivering corruption, promising institutional autonomy but delivering state capture. And now, after 26 years of false starts and stale finishes, it is no secret that my generation has not only left our homeland unbuilt, but also in ruins. It is because of these ruins that our first task in building a new Malawi is clearing the rubble. Before we can begin to rebuild, we must clear the rubble of corruption,
for it has left our taxes in ruins. We must clear the rubble of laziness, for it has left our infrastructure in ruins. We must clear the rubble of pacifism, for it has left our rights in ruins. We must clear the rubble of donor dependency, for it has left our dignity in ruins. We must clear the rubble of regionalism, for it has left our nationhood in ruins. We must clear the rubble of negativity, for it has left our resolve in ruins. We must clear the rubble of impunity, for it has left our governance institutions in ruins. And we must clear the rubble of unprofessionalism and incompetence, for it has left our services in ruins. The ruining of our national treasures of both nature and state is a sin of my generation, and I am bound by God to confess and bound by you to correct. For this reason, we must not imagine that it is possible to make these corrections without pain. We must accept that the national bones we have dislocated cannot be corrected without suffering. I was reminded of this truth 3 months ago when my 12-year-old grandson suffered a green stick fracture in both arms after falling badly in school. To straighten the bones, an orthopedic surgeon at Kamuzu Central Hospital had to apply enough pressure to the arms to administer healing through pain and tears. In our quest to heal our fractured nation and governance system over the next 5 years, we must do the same. We must have the courage to face and endure the pain of systematic surgery if we ever want to enjoy wholeness as a nation. We must have the courage to inflict necessary pains on the fractured attitudes and actions of those around us if we ever want to see them whole as citizens. In this transaction, we are each a patient with a bone that needs straightening, and each a physician with a duty to strengthen the bones of others. We are each in some way part of Malawi's problems and must each in some way be part of her solution. We cannot absolve ourselves of responsibility for the maladministration we have allowed to happen on our watch for close to 3 decades, any more than we can renege on our responsibility to make amends. If this collective sense of responsibility over our national sins and our national solutions seems unnecessary to you, then I put it to you that it is not only a necessary path, but the only path. I put it to you that there can be no new Malawi if the only people deemed guilty of ruining this country are those who lost the recent election. I put it to you that there can be no new Malawi if the only people deemed responsible for fixing this country are those who won the recent election. I put it to you that there can be no new Malawi if the only people to build it are Chakwera and Chilima. No. So long as I am president, I will insist that no new Malawi must be built except that which is built by Malawians. That's us. The collective responsibility
and ownership of our problems and collective participation in fixing them is the bedrock of our Tonse philosophy. When we promise to create 1 million jobs, we do not just mean that we will create programs to employ you, but also that we will challenge you. Stop seeing yourself as a job seeker and start seeing yourself as a job creator. When we promise to ensure that every household is able to eat 3 meals a day, we do not just mean that we will give you cheap fertilizer to increase food production, but also that we will challenge you to work 3 times as hard in your fields as before. When we promise to increase your earnings, we do not just mean that we will increase the minimum wage and remove income taxes for those at the bottom of Malawi's pay scale, but also that we will challenge you. Make yourself competitive in the workplace. When we promise to build new homes with a solid roof, electricity, and tap water, we do not just mean that we will bring investors to make that happen, but also that we will challenge you to work towards owning that home. When we promise to give 1 million youth and 1 million women capital to start their own businesses, we do not mean just that we will link them to markets and banks to leverage their gains, but also that we will challenge them to pay back the loan so that another person has access to the same opportunity. The Tonse philosophy is not just a campaign gimmick, but a governing philosophy that says we either build together or we crumble together. I know that this Tonse philosophy is the key to our success going forward because it has been the key to our success thus far. To reach this inauguration, as State President and State Vice President, Dr. Chilima and myself have ridden the wave of indispensable contributions made by fellow Malawians, who each rose to the occasion in different capacities to lend their hand to the cause of justice. Without the patriotic efforts and sacrifices of these Malawians, none of us would be here today. If it were not for the courage of over 100 Malawians who toiled through the night to gather evidence of electoral fraud so that our court petition against the 2019 election was built on facts, none of us would be here today. If it were not for the courage of our over a dozen lawyers who stood up to the abuse of office and misuse of the law by a politically compromised Attorney General, none of us would be here. If it were not for the courage of the 5 judges of the Constitutional Court to do right by law, despite attempts to bribe them in the interest of subverting justice, none of us would be here today. If it were not for the courage of the Human Rights Defenders Coalition, galvanizing citizens across the country to sustain protests for 10 months straight, despite the constant threat of arrest and cloud of tear gas under which they marched, none of us would be here. If it were not for the courage of the Supreme Court to uphold and buttress the just ruling of the lower court in correcting both a constitutional anomaly regarding how a mandate to govern is secured and a constitutional crisis fashioned by one of their own, none of us would be here. If it were not for the courage of media houses to broadcast the election court case in the face of government threats to close their stations, none of us would be here. If it were not for the courage of dozens of legislators and warding off ridicule and payoffs to reform our electoral laws, none of us would be here. If it were not for hundreds of business persons and workers donating their own resources and money
to give wings to our campaign so that we could reach voters in far-flung places, none of us would be here. If it were not for the courage of thousands of volunteers going door to door, village to village, city to city, to reach voters that Dr. Chilima and I could not, none of us would be here. If it were not for the courage of the new leadership of the Electoral Commission to deliver a credible election with limited resources and limited time, none of us would be here. If it were not for the courage of soldiers and police officers in uniform defying political orders to fulfill their oath to defend the Constitution and protect citizens, none of us would be here. If it were not for Dr. Chilima and the other party presidents of the Tonse Alliance for feeding their political aspirations to forge an unbeatable partnership at the polls, none of us would be here. If it were not for thousands of knees scraping floors across this country in night-long prayers that gave heaven no rest until God's kingdom came, none of us would be here. I could go on and on, but the point would remain the same, that it is the Tonse philosophy of collective responsibility that brought us to this milestone. And it is that same philosophy that will bring us to the next. Building a new Malawi will have to be a team effort every step of the way. And when we have differences, we will still have to listen to each other and to accommodate each other. For we have no other compatriots in all the world than each other. And when you see another citizen who is not doing their part in the work that is in front of us, accept it as your duty to the country to rebuke them and help them re-engage in the process of nation building. In the same way, when you see another citizen who is making great strides in transforming their home or their neighborhood or their village or their workplace or their business or their country, accept it as your duty to the country to celebrate and reward them without succumbing to jealousy and mudslinging. In equal measure, when you live here, or whether you live here or abroad, when you see a foreigner exploiting any of your fellow citizens or trashing the country you call home, accept it as your duty to the country to stand up for the flag and speak of the unsung beauties of this land that God has preserved as our national inheritance. We must each give our best for Malawi and do our best for Malawians. Today, I too promise to give this country my best and to do my best for you as your servant. More importantly, I promise to set a good example of submitting myself to the constitutional processes, provisions, and institutions that are designed to ensure that the president and vice president are always at their best. This means that as required by law, I will make a full declaration of my assets each year. I will go to Parliament to be questioned by the people about my handling of state affairs. I will propose legislation to reduce the powers of the presidency and empower institutions to operate independently, including Parliament and the Anti-Corruption Bureau. I will meet with the leader of opposition personally every 3 months to listen to alternative ways of running government affairs. And I will operationalize the Access to Information Act in order to end the era of government secrecy and usher in the dawn of government accountability. As I seek to be at my best through these measures, you can also count on me to challenge all of you to be at your best. I will challenge the leadership of the judiciary to do more to root out the culture of corruption and selective justice
that has shipwrecked too many of our lowest courts. I will challenge those who sit in Parliament to act professionally, put away child's ways, and repeal and replace the bad laws that remain on our books. I will challenge civil society organizations to maintain a culture of robust protest, not just against governance institutions, but against any entity that is on the wrong side of justice. I will challenge our development partners to respect our vision and plans for our own country and to partner with us in ways that respect our dignity and sovereignty, not ways that undermine it. I will challenge all of you as citizens to work hard. Work hard. Work hard. Work hard. Work hard. And work smart. The time of giving free handouts and rewarding noisemakers and hand clappers who are too lazy to work, that time is past. We have a country to build and not a moment to waste. So let's all get to work. And thank you for your attention. God bless you and God bless our republic. Nkhani imene inja ikulu sitingangokamba mphindi zochepa ndiye imeneyo tiwerenga mchichewa yonseyo pa nthawi yake mpaka na maredio onse azilengeza zimene tanenazi. Komatu tayamba kumanga Malawi watsopano okomera tonse. Nzongofunika kuti aliyense adzipereke monga ine Dr. Chilima tadzipereka ndi wonse amene akugwira ntchito kuti tonse timange Malawi monga mtundu umodzi. Malawi mmodzi kulibenso Malawi wina. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri amene otu anali a president athu kutilankhula lero lomwe pano pamene timakhazikitsa kukhala president wa dziko lino ndiponso kukhala commander-in-chief wa Malawi Defense Force. Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, shortly the parade will march off the parade ground. But before that, the parade will give 3 cheers to His Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, popularly known as Sokole Sokole. Allow me now to hand you over to the parade commander, Lieutenant Colonel Benjamin Chirwa, to proceed with the program. Hey! Red, we move backwards. Move! Advance! Red, we give 3 cheers to the Commander-in-Chief.
Thank you, Excellency. You may take your seats, Your Excellency. Tinaona to parade commander atabwera patsogolo apa kudzapempha president kuti pereteyu tsopano atuluke m'bwalomu ndipo a president avomera. Apo tikuona asilikaliwa akuguba kutuluka m'bwalomu ndipo mongokumbutsananso asilikaliwa akamadutsa pafupi pamene ife takhala makamaka pamene mbendera za ulemu zikudutsa ndi pafupi pamene ife takhalapo tikupemphedwa kuyimirira popereka ulemu wace. Ndipotu pamene akutuluka pa adutsanso kunsanja kuno asilikaliwa adzakhalanso ali pa eyes right. Pa nthawi imeneyinso ndidzapempha a president okha kuti adzayimirire polandira ulemu wawo. Guard number 1 imene akulamula Major Lilongwe kudutsa patsogolo apa ali pa eyes right kupereka ulemu kwa president athu olemekezeka Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Perete amene amaguba ndi asilikali ochoka ku Malawi Army, Malawi Air Force ndiponso Malawi Maritime Force kutuluka m'bwalomu pamene tikuyandikira kumaliza mwambo wathu wa lero. Ndipotu amene amalamula perete anali Lieutenant Colonel Benjamin Chirwa. Ndipo pa nthawi imene amaguba ma division number 1 inali ndi Major Rafael Ngwenya. Division number 2 imene inali ndi asungwana ochoka ku Malawi Army imene amalamula ndi Captain Fatsani Pelatu. Ndipo division number 3 amalamula ndi Lieutenant Innocent Kansuwe. Division number 4 amalamula ndi Captain Vixon Alon. Ndipo division number 5 amalamula ndi Lieutenant
Esther Lilongwe, ndipo division imeneli inali ndi asungwana ochoka ku Malawi Air Force, ndipo division yomaliza amalamula ndi Lieutenant Aileen Musa. Mbendera za ulemu anatinyamulira ndi Captain Dalitso Jesman ndiponso Lieutenant Taona Kaliolio. Amenetu anaperekeza mbendera za ulemu panali Warrant Officer Class 2 Gideon Banda, Staff Sergeant Paul Jalasi, Staff Sergeant Ishuma Kalimbuka, ndipo Regimental Sergeant Major anali Warrant Officer Class 1 James Chemalizeni. Amene anatsitsa mbendera ya President pa nthawi imene amafika anali Warrant Officer Class 2 Jason Mwiwa, ndipo maparade orders anali Captain Linda Chikondi ndiponso Lieutenant Blaze Osman. Amene anatibweretsera lupanga la ulemu panali Captain Sylvia Mankambera, yeyutu anaperekezedwa ndi Captain Dave Chimbayo ndiponso Lieutenant Yamike Chikondi. Acting Director of Music ndi Major Levson Chisambi, ndipo Drum Sergeant Major amene anyamula ndodo ku bandiko ndi Warrant Officer Class 2 Omega Chadzamakono. Parade Adjutant anali Captain McDonald Amini, ndipo Parade Coordinator anali Captain Ernest Masinga. Akuluakulu amene anali kuzophulitsa kuja kunali Major Harrison Stima, Major Holas Kampinda ndiponso Warrant Officer Class 2 Hedson Zulu. President athu amayi ndabambo apotu perete tsopano watuluka mbwalomu kusonyeza kuti tsopano mwambo wathu ukupita kumapeto. Apotu ndi mmene ife asilikali anu a Malawi Defense Force timasangalalira tikakhala ndi miyambo yosiyanasiyana monga mwambo uwu umenetu inu mmakhazikitsidwa kukhala President wa dziko lino komanso Commander-in-Chief wa Malawi Defense Force. Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, shortly His Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, and the First Lady of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera, will take leave of this place, marking the end of our program this morning. But before that, allow me, Your Excellencies, to request you and all of us here present to stand for the Malawi National Anthem. Nyimbo ya mtundu wathu kutanthauza kuti mwambo wathu walero umene timakhazikitsa a president kukhala president wa dziko lino pamenenso paperekedwa lupanga la ulemu limene anapereka ndi Commander Malawi Defense Force General Peter Namathanga wathera pamalo amenewa. Ndipo taonatu a president athu tsopano akuchoka pamalo pano, ndipo a president akachoka pamalo pano nditakupemphani kuti musungebe bata choncho pamene akuluakulu ena onse amene tili nawo pompano nawonso atadzakhale akuchoka pamalo pano. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, the Malawi National Anthem marking the end of our program today. Shortly, His Excellency the President and the First Lady of the Republic of Malawi will be taking leave of this place. After the President has left Kamuzu Barracks parade ground, I will request you all to remain orderly up until all other dignitaries have left this place. I thank you all. Iyi ndi mmene waendera mwambo opereka
kapena kuti mwambo wokhazikitsa utsogoleri wa president, koma kwakukulu ndithu kunali kupereka lupanga la ulamuliro, sword of command, kuchokera kwa commander MDF kupita kwa commander in chief. Ndipo pa mwambo wake kapena pa dongoso lake akatero ndiye kuti tsopano Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndiye mtsogoleri wa Malawi Defense Force. Ndipo mwambo umene unachitika masabata apitawo uja unachitikira ku Bingu International Convention Center, unali mwambo olumbilitsa umene uja unali mwambo umene amachita nthambi ya yoyang'ana za makhoti, judiciary. Ndipo tsopano unali mwambo wakuno ku Malawi Defense Force umene umachitikira kuno ku Kamuzu Barracks. Pamene tsopano mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukwera galimoto imene inabwera patsogolopa, imene ndithu yatsogozedwa ndi njinga za moto, komanso pambuyopo ndithu pali galimoto zingapo zimene zili pa mdipiti wa galimoto ya president. Ndipo ndikuona ndithu akuluakulu osiyanasiyana amene sanabwera pa mwambo uno kupita pamenepo ndithu kuwaperekeza Dr. Chakwera. Ndikuona akhumbize kandodo amene anali mkulu wa komiti imene yakonza mwambo umene, komanso akuluakulu ena amene ndithu apita pamenepo kuti akatsazikane ndi a president kapena titi kuwaperekeza a president. President ndithu kutsitsa windo pamenepo kuti baibitse anthu amene anabwera pa mwambo umenewu ngati kutsanzikana nawo. Ndipotu akachoka Dr. Chakwera ndi pamene tsopano anthu ena akhalenso nawo